sāsa, ashi tui chi alungli zangsāhaora. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoya. Shitsang titsang. Ameiwui cross china ithumwui ning tharmi. Ithumwui ning Khristawui vang khokha sāsa. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda, awui sāra. Mik eina makathei sāman chi samphangra. Mashimānda ali ngasopamra. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda, ali khorum. Khristawui ot manga thangkachida sāda, manglā thanvāmisa Prohowui vang. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda ali sosa. Lukhamashanwui vang ithum morei sonthui. Proholi shitsangsa mashimānda. Alungli zanghaosa, church alungli zanghaosa. Church khamong shosei. Shosei. 57 kakashunga Rambhai Baptist Women Society wui Platinum Jubilee kazipshim ithumli kasā Akhava Varivarāwui ming singda, ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda, kala Manglā Katharawui ming singda, yaokahoma Reverend Ngathingkhui Kamkrina khamong shokhamina. Khangshapla. Pastors bing chi front chair haimida leiya. Ishi delegates yola bing center. 518. 518. Hello, hello. Ithumwui khayāshi kapaiya, leishi kapaiya, Kuirumva Aringla, Shithung Third, ex-Women Secretary. Ali, Jubilee wui committee wui shong eina pāngran kateokha sāngaida lei. Chiwui thili kasho tui hi ishiwui Phileng Khangkamewui eina nganāngarumra, kala kakup seihā hi Phileng Khangkame Achon Aringlana kupsangmira. Ina ishāvāwui chi kateokha pāshomihaoge. Ishāvāwui mathun sāda ina kateokha pāshomihaoge. Hi hapta akha practice sākahaina. Lastly, chi ngacheehaida nervous thikahaina aruila. Ina kateokha pāshomihaoge. Iwui zingkum 99 kakashung atamli, 75 zingkum kakashungwui nitrei khamayon samphang khangasak hivang Varivarālila ningshiya, kala program committee bingna philan khangkāmi sangkhami vang ningshishi haira. Ramphoi Women Society aruila reisang haksangda Vareli tekhamatei phongshokranu, inaongarā, irangarā, nathum saikorali Varivarāna somida, iwui okapei langmeikharda nathum okpeimeiranu. Ningshishi haira. Yur saikora Proholi solu, miyur hupda ali solu, awui makhangachei ithumli leishi khami hāngkhavai maleimana, awui ning katong katang mavaimana, Proholi solu. Hi kharinga tuina. 75 kashung kahaiya Ramphoi Women Platinum Jubilee li rāzang kahaiya nathum saikorali latluida welcome sāluishitda leiya. Arui ngazinwui ranhei zatvāki kaji machitheirangakha ithumna program ina highlight sāmika. Ramphoi Baptist Church Women Society, 75 years Platinum Jubilee, 1948 to 2023, on 11 to 13 December 2023. Motto na, Love, Passion, Serve. Theme na, Liberate to Love. Theme song, Care number 397. Philang Khangkame, Kuiramva Aringla Shithung, third ex-women secretary. Kazip Shimshome, Reverend Ngathingkhui Kamkara, Pastor, Ramphoi Baptist Church. Ngalung Shome, Kuiramva Tina Shurudang, seven, ex-women chairperson. Thotchan Khalame, Kuira Shimthar Kamodang, Ramphoi headman. Philang Khangtame, Kuiramva Achungla Kamodang, fourth ex-women secretary. Matuimibing, Lashiyo Yaopeila Shimray, ETNB, women secretary. Two, Lashiyo AC Thotrinpi, NTNB, women secretary. Tuipongbing, Liberate to Love, two li, Liberate to Forgive. Functionaries hi, Kuiramva Mayochon Shimtuitang, i nganingda lei, Lashiyo Tharmichon Shithung, secretary. Exhortation hi Reverend Azar Shimrah, former pastor, Ramphoi Baptist Church. Choir na Ramphoi Baptist Church na pammida leiya. Talakhongme hi M Roxanne, Kampat Khunou Village. Ayarli ithumna philang khangkakā singkahaira, kala Khangkame Achon Aringlalila ningshihaira, kala Kazipshim Shome Ojā Khuilila ningshihaira. Ara ithumna ngarān ngayei ngazinwui khokharum hili zatvāpai khavai, ina kashina kachitheimika. Samkaphang khokharum ranye hi 6:30 PM, Thanme hi i nganingda leiya, masot khami laa hi theme song 397, Seihā Sāme, Mr. A.S. Mayami, Pastor, Ningchao Baptist Church. Samkaphang tui, Kuiramva Rebecca Shurudang, Jubilee Chairperson. Thotchan Khalame, Kuira Shimthar Kamodang, Ramphoi headman. Zakmai kachithei hi local pastor na khuimira. Pangran Jubilee Committee wui eina khuimira. Chiwui thili kashu tui hi, hili khangachei akha rākahaina. Chieina YL Ningtipla, Hungpung, YL Solomon, former pastor, Ramphoi Baptist Church wui apreivana, ana kashu tui hi ithumli satsangmira. Kakup laali care number 432. Kakup seihāli Reverend Elokir Jajo, Pastor, UBC Kamjong. Arui ngazin khokharumwui ranye chi chithāda ithum zatvākhavai sāsa. Masot khami laali theme song li 397 hi yarui saikorana ningkalaga masotmirumsa. ngasoda seihā sāsa. Tharkhamatheng, reikhamataiya Avā Varivara, aja zimiksho ringphā khamataiya atam, Ramphoi Baptist Women Society na, Avā Varivara, society hili nana haophokmida, nana nganaorāmida zingkum 75 kashunghaira da Varivara, chuilāk eina nali ningkashi khayākashi phongshokda, Varivara nawui mingli masot mingarumda, program hi singkā khavai da lanchin sākahai atam, okathuiwui rokhamra khongkazar kayākha alungli Varivara nana thānmida, ringphālāk eina Varivara katā khanganaiwui eina program hili sharuk rākhuiser khavai da Varivara nana ithumli aja zimiksho nana thānkhami kala program hi ungshung khangasakwui vang, Varivara ithum saikorana nali masotmida leiya. Nawui ming temtemei chingranu, nawui ngarām haksangmei chingranu. Avā Varivara, hithā sāda Ramphoi Baptist Women Society na hikathā nitre khamayon eina church li, society li mataikhamei manglārinwui pangshap ngarumkasang atam, chuimeida kashungmeida nali otram khangachee mirinli phekar karkhui atam ngasāmiluishitlu. Avā Varivara, seihā sāya, ngazinwui ngarānye saikora latluishitda, Varivara nawui pāngli horsangda lei, nana rāngarummida, chingri kahai, lumtur kahai kazip masāngasakmilu da masotla ningkashila mida ngatangkhamiya Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Masot khamiwui seihā sāmi ojāli ningshilāk haira, mathālāk eina seihā sākhamiwui vang. Ara ithumna samkaphangwui tui hi Kuiramva Rebecca Shurudang Jubilee wui chairperson wui eina kashikha nganāngarumsa, ana atam rākhuimiranu. Ringphālāka, kala leishila leishilāka. Khangacheela zanga, kakhayakla zanga, ringkaphāla zanga. Zingkum 75 kakashunga Ramphoi Women Society Platinum Jubilee hili ikathā ava preiva hina nganingki kaji iwui matikla maningmana. Iva khangazan avavana. I mangkhamu shanaona. Achāva ili lāngda thengkhamei shangkhamei kachungkha leiya. Athumna nganingsāsi kaja maikhayāla kachungkha samphangda da ina machuktheiya. Kha thāla Varewui sokhamina, ningshiya, ithumna khamachukli mi hiyākhala rāra dala maphaningmana, maramva atam atamwui thāda, raikhon raikha satkazā hina ngacheehaida, naongarābing katam kashi eina shaikhuihaida, marānika da Ramphoiwui ava ngarā church member saikorana ning khariklaga leisāya. Chithālala Varewui lukhamashan leikashi manga eina, ojā ngarābing, raizanwui yaokahomabing, Women Society wui kathānabing, kala leishilāk kahaiya Ramphoiwui iwui naongarā yaolābing, ikathuiva ngarābing, ichichāwui naongarāli, agahara ngarāli thānphunglaga, ava ram ngalei hili manglāwui kahak kazā khangaruihaida leiya da nathumna mathānthuthu ungkhami vang, nathumli ningshiya, ringphāya, ningyāng ungnāya kaji lāngda hāngkhavai tuila makhalei thāya. Ringphānāhaida tui hāngki kajila, thāda khamalai kachungkha rāya. Langmeida aja ishiwui nitre hili ithumli manglāwui kashakazā, ithumwui wuklungli, phasāli, manglāli thao chulai eina mizā mimangki kajiya, khayāshi kapaiya matuimi khanila ningshiya. Aniwui ot ngarui kachungkhala leida leira, thālala, church na society na athumli ningyāng unglai eina ningkachāng khangakao chi chap ungshung khami vang, athumna apam hili rāzang khami vangla kachungkha ningshiya. Nathum saikorali Varena somiranu. Nathumwui kasak kapai kayākha leisālala, nathumna hithāda Ramphoi Women Society Platinum Jubilee li present sākhami vang, nathumli kachungkha ningshiya. Nathum saikorali Varena somiranu da ringkaphā salam tuihaina khanao sāda hāngkhangaina, ningshinaira. Samkaphang tui hi ithumwui Jubilee wui chairperson wui eina ithumna khanganā samphanghaira, ningshihaira. Ara thotchan khalame hi Kuira Shimthar Kamodang Ramphoi headman wui eina ithumna thotchan kala memento hi khala khavai sāsei. Rimeithuida mikumo okathui kazingli kasā Avāli tarākha ningshida lei. Ina thotchan hi makhala miranglaga, sākha chumachulaga, i hiwui zingkum hi 71 complete sārāda lei. Kha Platinum Jubilee hi 75 li mayonda lei. Thākha ila Platinum Jubilee rāshungrāda khalei thai, iwui zingkum hila. Vareli ningshiya, ana nganingsak ngasakhami vang. Kala, kakhaneli, Ramphoi Women Society, mawon sāthuikahai haophok khamiya, ayi ngarā, ava ngarā, ani ngarāli phaningda, ning mayunglāka, leishilāka. Athumna ithumli arui hili mangayurpamlala, ithum Vareshiwui target shitkasang kachihān hiya, kazing wungramli Christian na ngaranmikahai apam katonga, apam chili ithum katonga shitkasangbing kazipluira kaji kachihān chieina ringphāshonna, ithum katonga mathānsei, ringphāsei da chi hāngsangngai. Arui ishiwui history hi makhalaranglaga, ina Bible verse chapter akhamang quote sāhaida lei, chieina chipa chi ithum yangrumsei, ina pāka, ithum nganārumsei. Isaiah wui 46 wui 9 to 11, Varewui tui machurumsei. Hi phaningkhuida machuklu. Khalāng ot kasābing, hi ningli phaningkhuilu. Hi ningli phaningkhuilu. Achālakhawui kachama otbing chi phaningunglu. Kajiya i Varena, kala katei maleimana. Varena kala i kathā khipākha maleimana. Haokaphokwui eina akatang, kala achālakha atamwui eina thuida mashokrang kajiya otbing lanmida hānga. Lanmida hānga. Iwui hāngkachithei leichingra, kala iwui kharing saikora ungshung ngasakra. Zingsho shong eina sāshaiwui vānao iwui kahāng athishurda kasā chi akha katāva eina hokhuira, ina hānghaira, kala chi ina ungshung ngasakra, ina ngaranhaira, kala ina chi sālākra. Khristawui tuina, Varena rimeithuida machukmiserhaida lei. Chiwui athishurda mathang mathang arui awui kashok, machukkahai athishurda Ramphoi khulila hi ungshungda khaleina. Ningshi, arui khikhawui Jubilee wui thotchan ina khalāmikhavai sāhaoga. Avāva Varevara, anaomayara Varevara, Manglā Kathara Varevarawui ming singda, aja kaho zimiksho Ramphoi khu hiwui Women Society wui zingkum 75 kakashunga Platinum Nirei hiwui khararchan ina khalā khamina. Hithāda kapihaida lei. Ramphoi Baptist Church Women Society 75th years Platinum Jubilee, 1948 to 2023, on 11 to 13 December 1923. Ina hi cover pa chi, hithāda workshop mihaira, khalā mihaira, Varewui mangāli, Varewui ming singda khalā shokmihaira. Memento. Memento la khalā miluishitke. Hina Ramphoi Khu Women Society wui 75 years platinum atam zingkum ungshungwui memento na, yarui katongawui mangāli chitheimida lei. Ina kateokha hāngsangke. Ramphoiwui arui hāngda khalei hi 1928 da, chiwui eina haophokta shanvālaga da hāngda lei. Kha ishiwui church mangāli khareiwui kapikahai chili 1929 li Ramphoiwui Vareshi hi shimlap phangāna haophoka. Kha 1932 li Mingpho Vareshi in title sāmi, title samphangmi da hānga. Shanvālaga arui ithumli Christian na thanrāmida thot kayākha āwo āyi āva āvāwui thot thuihailala aja ithumwui thot hili rāsamphangngasakda kasā Akhava Varivarali tarākha ningshiya kaji chi ithum katongawui khamor sāda ithum Vareli ningshisa kaji hi tui hi ina hānghailaga hi eina vaihaoke. Lumashanmida ishi women wui chairperson hunnakha mangāshon rāmisi, ningshinara. Women wui chairperson Rebecca, na chairperson maningmala? Ningshilāk haira, Ramphoiwui headman, Avākharar Shimthar Kamodangna ithumli maikhai eina Ramphoiwui history phei kachitheiwui vang. Arui hi zatmai kachithei atam leira, chieina ishiwui khayāshi khaniya yaokhomali atam mida lei. Leikhayā ngazin. Okay, Varivarāwui kathara kharinga church hili rākazip kahaiya shitkasanga saikorali Ramphoi avangarābingwui mathun sāda, kala Jubilee wui ming eina welcome kala salam sāli. Sokhamiya zingkum 75 Jubilee ngasāranu. Seihā kasā hi eina ngasoda ithum katonga Prohowui sokhami samphangda ichichāwui shimli hanung khavai sāsa kaji hi rilāk eina hāngngaiya. Zakmai kachithei hi eina ngasoda presentation hi phonda Jubilee wui eina atam mazang khavai, maron maron eina zatda khavai sāga. Yaruina kakhang rummilu kaji hāngngai. Ithumna aruichang theikahaiya memento or Jubilee wui history khala khamiya ithumwui Ramphoi hiwui machonmi headman Awo Shimthar, ana ningshi eina khanganingkāmiranu. Mangāvak rāsi chaphar. Memento, memento, history. Mathang maron sāda ithumwui raizanbingwui pastors bingli thāda avava eina holaga thāda mingaiye, chieina mathang maronda rāmi khavai saklāk eina kapone. Phangye Baptist Church wui yaokahoma, Ojā Raingam. Shokmanmanda hānghaoge, Ojā Raingam hi Phangyeli zingkum tharuk pastor sākahaine. Aja kum kakupane, zingkum mava kateili ministry sākhavai vang zatdalei. Kamjongwui pastor Ojā Stewart. UPC wui pastor Ojā Reverend Elokel Jajo. Pungba Khullen wui pastor Ojā Thosem. Pungba Khunowui pastor Reverend Shangnaojung Chithung. Krihangwui pastor Reverend Priest Singkhai. Ningchowui pastor Mr. A.S. Mayami. Kangpat Khunowui pastor Reverend K.W. Star. Kangpat Khullenwui pastor Ojā Monshang. Meiteiwui pastor Ojā Abel. Meiteiwui pastor. Ramphoili pastor sāi kajina iwui mother church va Nungbi Khullen Baptist Church na, iwui yaokahoma rāngarumdalei, Reverend Vreyo Kamkri. Ithumwui yorlala sā, kala ithumwui history wui thotchanwui donor la sā, amaka ramla sā, kala ojāla sā, kala ithumwui yaruiwui ashanglila akhoka makhoklaga leidalei. Ithumwui former Deputy Speaker, Manipur Legislative Assembly wui akhoka kasā, sākasā Ojā Prisho nalila thāda church wui memento eina history rākhangarumwui ringkaphā sāda yaruili azak kachithei eina ngasoda mingai. Mathang manoli, former pastors, Ramphoi Baptist Church wui shaiphun phungkahaiya yaokahoma mibingli ningshihaira kho kajiwui zakyui sāda, ava ngarābing, Jubilee wui atam hitharan hili thāda presentation nao akha mingaida lei. Avāva mawon sāthuihailala anaongarābingna local wuila pai, ayarwuila pai, kakā khuimilu, karā khuimilu kaji hi saklāk eina hāngkhangaina. Awo Ringshi Sharudang. 1945 to 1952 eina tangda ana pastor kasāna. Memento da pai, memento. Kachon mang, kachon mang. Iramnaoli kachon mang. Ithumwui Tangkhulli thotchan akha khangasā kajiya ithumwui ayi Sarengla. Shanaowuili the first lady, one of the first lady pastor hi Ramphoi Nambishawui eina haokaphokna, chieina awui shimkhurna rākhuimiranu. 1943 li ana pastor kasāna. Awo K M Bui. 1944 li ana pastor kasāna. Khamo Jajo. 1953 to 1954 eina tangda ana pastor kasāna. Awo Puchungai, S Puchungai. 1957 li ana pastor kasāna. Awo Nguhuiring. Awo Nguhuiring. 1952 li kasāna, kala 2010 li partly ana pastor kasāna. Ojā Solomon, mawon sāthuihaira, apreiva rāngarumda lei, kala anaomayara, anaongalāva rāngarumda lei, aringarābing rāngarumda lei. Apreivana rākhuimisi kaji ringphānāra. 1973 to 75 li ana pastor kasāna. chāra da. Late Mashangthei mawon sāthuihaira, anaongarābing ungrumda lei, anaongarābingna rākhuimilu. 1976 to 1979 eina tangda ana pastor sāna. S.R. Shimthar. S.R. Shimthar, 1980 li ana pastor wui in charge kakhuina. S.R. Lyson. S.R. Lyson, 1981 to 83 li ana pastor kasāna. S.R. Lyson. Reverend Denison Jajo, 1991 to 1996 li ana pastor kasāna. Reverend Pungai Megadon, 1997 to 2009, 12 years ana top tāda khaleina, 12 years, zingkum 12 ana hili pastor kasā hi ana. Ngatangmi Jajo, 2010 wui pastor in charge ana kakhuina, Park li. Ngatangmi Jajo. Okay. Maleithura, maleithuakhava, 2015 wui, January 15 wui eina thuilaga aja till date rāshungda, yaokahoma hi ina sāda khalei 9 years complete sāki jihaira. Da hithāda leida lei. Mayai makhuina mayai. Chani ithumwui introduction hili presentation mamilala, thāda aja ngayā rāngarumhaoda akha khani chitheingaiya. Leikashi ithumwui ETNBA wui Women Secretary, Miss Yaobei Shimray ana khanganing khamila. Okay, ningshihaira. Ithumwui speaker akha sāda rāngarumda lei. Kala ithumwui leikashiya Miss Thotrinbi, NTNBA wui Women Secretary. Ningshihaira. Kala ishi Miss Thotrinbili ngayur rāda khaleiya madam nala khanganing khamila. Ichi aming, well, sorry. NTNBA wui Women wui Committee. Okay. Executive. Leikashi ithumwui yorlabingnala naongarā arezānala khanganing khamisi je maringphāmala. Ringphānāra jo. Akhashi. Yorlawui agaharala paiya, naongarābingla pai, katonga ungda khalei chi. Cho, ningshire pammilu. Mathang mano sāda ithumwui Raizan Baptist Churches Fellowship wui eina Women Department rāda khalei mibingnala pulap eina khanganingkami sik chi ringphānāra. Katongali mahāngluila chang. Na, okay, ningshire. Ringphānai, ningshire. Ithumwui Dalu Khongmi. Ina amei honi ka an amei honi khala matheithura. Kathālala, ishiwui Rockson. Mangāshong kakā sik chi phānāra. Memento history mingai. Ha? Ajawui hi eina vaisāke, mathang maron eina rārāda khalei atamwui lungli ithum chithei khavai sāke, mangakashu mungshung leilala yaruina chipemmilu. Saikorali Varivarana somiranu. Ithumwui pāngran hi chunghaokida, yaoda makānmana. Yaomamān, yaomamān, yaomamānda ithum hithāda meeting hi lumnāhaida, ringphānāhaida pung chi yangchi pung 2 taisāra kho. Chieina ngathorwui chāmang khuilaga phonna khangathan shokra. Kachikathā meeting li chikathā leihaira, chieina ishila chikathā pāshi sāki kajina aja. Ishiwui local pastor li ningkashi kachungkha mida leiya, ana zakmai kachithei ngasoda, pāngran atam khuikhami chiwui vang. Ara kashu tui hi ithumna YR Ningtipla ava Tipwui eina ithumna kashu tui hi nganāngarumsa. Avāva ojāna mawon sāthuihailala, avana naomayara kala arāzā kala naongalāva thanphunglaga hili rāzangda khalei hi ningkashi kachungkha mida lei. Kala ringphā kachungkhala phongshoka. Ministry haophok kahaiya awui apam chili naongarā rāzā saikora thanrālaga hithāda rākhangarum chi Ramphoi Women Society wui ningkashi kachungkha hāngchiphunda lei kho chi chi. Latluida hāngluingaiya, ava Tipna ara atam hi khuimiranu. Ringphānāya, aja zimiksho. Ya, avo women na Jubilee kasā hi hiyākha ringphāda. I garam leisālala shimkhurli thāda hokhami, narao ili hokhami chi. Ningshina kho committee bing, chilāngda pastor saikora. Ningshinaya da chi hāngngaiya. Ishina iniu pastor sākhare apam hi. Hina 73 rāsāna. Ira shakzāda zimiksho 10 thang thal sāya. Chieina ashina ishili lārok chi chi shakzāli kupsārai sāda ili shakzā khuikahai eina ini pastor la sāhaora kho chieina kachila chieina eina matheimara jihaowa. Chieina shakzā ka zimiksho 10 thang paihai eina, ye, ini ara pastor la sāhaora kho chieina, matakhak eina kachila chieina, ai, thāda aram zatkha theihaora chi. Chieina thānthānlaga hi rāzanghaowa. Chieina, yo, yo, papa, ye, aral mai kharao de, papa, hongkho, hili kathā pamkhare ren. Ye, ringphānāra da jihaowa. Chieina, bedroom makhi kaha thing, kaha thing eina shim sāmi sāya, ini de yang. Chieina kaha chi na pamyangla, chieina thāda pam, chieina, che, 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 chieina. Yo, ruku Tangkhul tuila shārara chieina. Ai, nana tamchitheihaora, nava Ukhrulda Hungpungli phukhranda, jihaowa, chieina, ye, tu chu, chieina ka. Ina ara i chila rāka khayang kazānao, thāda chieina. Ya, i khayang kazānaore. Ili khuika khuimihaora chu, da hānga ishāvāna. Yo, kathāda hāng chieina, nana hānghaora, iwuina hāngakha, Ukhrul sāthuida tui chi mashāmara, chieina avāna. Khuiya khuimira da hāng chieina. Mi kathum mati rāpam chieina, phunao akha ship singkharā rāsai ya. Chieina ishāvāna. Phunao hi maningmana, hui kasā chieina. Oh, tāngsāpe, da thuihaowa. Ina himang machutda khaleina. Chieina ara. Yo, to, kathāda hili pira khala chieina. Ya, hi maringphāmara, iniwui minaowo. Ya, ira makhamathei, ya, leishina, chara tāngaina ye. Ina kathāda hili, no kharmai phei mang thāpam chieina. Kapaina nei. Ini reva, sāmai thāka chieina. Chilāngda, yot katong ishuili pihaora kharmai sāla chieina. I chi kasai pamkhaina. Chieina ara. Ya piruk chi. Buku khamong ro chāpi ro masang kathao ruk chieina. Chet, chet karam kahayan ro naol tra chieina. E, che. Chieina ara. Chithākhaina ara, ringkaphā chi khayang ra. Ara kharmai kahaina, yu khunangna kahaina, chieina athumbingna. Ya, kasāra tāngsāpe, da nathum matangkhuiluira mashā, ina kathāda hāngra chieina. Khim thamra, khim thamra da. Kayākha ringphāda rāpam, sāmai thāklaga, inili chāda rāpamlaga, iwui nao khani chila pharākhuiya. Ishi matuimi akhapava mawon sāthuihaowa. Chieina matuimi iwui nao, matui, avāvana khikhaoda matuimi hosāda chili, na mashālāk khi chieina. Da ringphā khayangna. Aja rāyanglaga, ina yangakha shimlak hi thumrā makā chithāi ini kapam chi, thumrā thākhala saklākra. Chieina kharivāla kahachi che, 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 yu tui ne chāpi ram masangmalāk chieina. Ira machāpi masangmana chi. E, ta chu, chu, chu. Chieina, yaothuila. Laga chi rāyanglaga, tu kapānava kathāda, ai, jalso hili sāra da na tammi sāra chieina. Yo, chānāra chu, yo, pal mathei zangi ko. Da ini chithāda yanglaga. Ara, chithāhailaga ara ini chi, khikhairaga. Ya, okthui, aja rāyanglaga. Ringphānaida thāda, ara chu en ngasānakra. Thāda kayāngda mangvāmana, kahathing mangai shimsaida, yaothuikahai ramra yang. Kahathing mangai sā, aja rāyanglaga, ya, okthuibing rao sokhami. Shamna kahaina, ning kathālang ra dai. Ara mi thāda, akshina ini han mahāngrāmana, zatnao hili khangazan chila akshina hannao khuirāmihai. Khami rākha ishina ra, thāda khuithui sākhaoda, ya, ning kathārui, sāmani thārama. Inina tamlaga kungkahai shimla, kayākha mathāda church sākahaira yang. Chilāngda shimla, kayāngla reisārai. Quarter na kha quarter mathāma i rāyanglaga, tingphao chāra rātāya. Ya, ning kathārui yaru. Varivara somi kachangkhat chi. Chilāngda khikha kharei chieina ishi Northern Rongpi sāsā chieina, ya, ringkaphā, ara chā tui shāngarokra. Na mashākha tui makashā chungzanghao. Tangkhul tui kashāla da phaningsāya yang. Chieina chi kharāli, sonao tong, ya, phunao kasing chi ina ina da rā chieina. Chieina Tangkhul tui shāhaida ringahānkāhaina yang. Da kayākha ringphā, aja kathā hi. Ya, okthui, Varivara somi kachangkhat rei ko. Varivarali shānlu. Hithārak chi thāda ringphao chāra rāda ko. Kayākha mathāda sāhaira. Kahashimi pi kasā chāra tiangno, hol. Iram Ukhrul lam thāmei kahaina. Kayāng rāyang kayāng thāmei. Akshi shimi, akshi. Khuireirebo, kamkhongda, kahaina sāpamna yang, ara katong mora, khi kharei kahai. Ngacheisang changkhat kha, Varivarali shānda okthuisa. Ayuila ringphāmeiranu yo. Hiyākha mathāsang chi, mataimeida Varivarana sominu. Aja rāyanglaga, ya, ina, iya, ringkaphā hi kharshili khi wangni kharak china. Iramli ringphāna kahaiwui. Ina sāmihaida, aja rāyang chieina. Khamathā chi khayangda, akshiliva, katonga. Ara kahachili mapiluila, katonga. Pikahaira pākā khayangda, kharere kahathingli pinda, ara katongshi, peta yaora. Aja rāyang chieina niwui pamkahai office, pikhavai ram tā sāmika. Ya, Varivara hi, pangshap ri kachangkhat ko. Varivara hi ningshi kachangkhat ko. Shānda karingphā, ai okthuisa. Chithākha Varivarana miluiphuru ko. Aja pastor li rāyangki sokhami kachungkha rāmihaira. Ya. Kahashimi pi kasāna na ya. Kaida tum taisang kahai. Varivarana somiranu cho, choda kakhanghaonu. Hi ringphāna ko pastor nung sāmanina kahak. phungra kungra kho da hāngal kho. Da ringphā chi yang, ini hāngngainao da, ojāna rāhānglu chieina, ai thākha rāhāngngainao da kahāng jo. Ningshinaira yo. Chi hāngchiphunngailuishit. Atam hi phaninglaga ana ngachei kachangkhat haira da awui ningli matakhak eina thāda khangachei chi rāhaoda chi pheichithei haira ithumli. Kha iramnaobing, iram khalattana va mangacheirangaida da ishiva machukda khaleina kha ngacheilāk haira kaji chi ithumla katonga shānda leiya. Ara ithumna kakupshong mai mangreiranglakha, akhama ngathor rāzangda khaleiya delegates bing saikora, ngathor hi, iram tuina hāngkhava, wanchak lashikap chi chi, ngathor hi pung 6li chi rā, atam chi chālāk eina chithāda rākhuimisālu chi chi hāngngaiya. Iram tuina la manat, shepshi tuila manatlaga iram machāda wanchak lashikap da yang. Wanchak lashikap chi chi saklāk kahaina hi. Aman saklāk kahai chāna, sokhami chāna jina. Chieina hi pung 6 atam chili chālāk eina yarui saikorana chi rākhuimilu chi chi. Rāzangda khaleiya yolabing saikora kala naongarā kharangarā thānlaga ungda khaleibing. Kala Khongnaiwui, Raizanwui pastors bing, kala deacon bing, ngayurāda khaleiyabing, kala Women Society chairperson, executive ngayurāda khaleibing saikorali chi shatkhami kasāna chi, atam chi nathumna mamalaimihailākla horzakta chi rāmikhavai sālu. Huikhaleoda ishiva pung chi tākhaleoda shunghaora, kungda. Ara ithumna kakupwui laa hi, KR number 432 hi sārumsa, kakup ngashuda ithumwui seihā hi kupsangkhami hi Reverend Eloker Jajo, Pastor UPC Kamjongna, ana ithumli kupkasangwui seihā hi foromira. Makupchaoranglakha ithumna akhama ngathor sāki kaji program hi highlight sāmiluike. Ngalung kashoran ya hi 6:30 AM li shoda, church wui kayāngwui chili ithumna shokhavai atam chi singkasa. Kala thanmi hi functionaries inina thanmihaora, panglan hi Jubilee wui eina rāluira. Ngalung shomi Kuiramva Dina Shurutangna shomikhavai sāra, kashu tui hi ngalung shomiwui eina nganāngarumra, kala kakup laa hi, kakupwui seihā ngalung shomina sāmira. Chi kakup ngashuda ngathor khokharum ranye, 7:30 AM li ithum alungli chi singkaluishitsa, thanmi hi inina thanmira, masot khami laa hi theme song sāpampamra, seihā sāmi Mister Raingam Asari, Pastor Phange Baptist Church ana khuikāmira. Zakmai kachithei kala panglan Jubilee Committee wui eina singkāmira, Varewui tui pāmi, PWS Chairperson, Ningthi Baptist Church ana pāmira. Matuimi hi Lashiyo Yaopei Shimrei, Women Secretary ETNBA ana ithumli champao khamathā hi khuirāmikhavai sāra. Chiwui thilila panglan atam chi Jubilee Committee wui eina khuikāluishitkhavai sāra. Kakup laali KR number 167 hi sārumlaga kakup ngashu seihā Reverend K.W. Star, Pastor, Kangpat Khunao Baptist Church ana kakupwui seihā hāngmida ithum ngachangkhavai sāra. Chi ngathorwui ranrene. Kakupwui laali 432 hi samphangkha. Yarui saikora nganingkālu choir. sāsei. Ina mikumowui kala kazingraowui tuiyur eina matuilala, leikashi maleiakha kanta kashao, kala korta kakating kathāna. Ina phongkhamiwui pangshap leilala, matheikharar khangathuma matakhak kahai kala awor saikora theishingkhui shaplala, kala shitkasang tongtinghaida kaphung khangthui shaplala, leikashi maleiakha i khikha maningmana. Ramphoi Baptist Church, Baptist Women Society wui 75th kakashung Platinum Jubilee ungshung khangasaka Varivarana nali ningshida masotmida leiya. Baptist Women Society na seihā sālaga ngarānrā kahai Prohona horzak tazakta ungshung khangasak chiwui vang nawui ming tekmatei meiranu. Ishāvā Varivara, hikathā 75 kakashung nitrei khamayon hi eina, society hiwui mangā eina, shim kachivali, ram hili, nawui sokhami tāshungmida, matailāk eina leikashi chi zingrotra thāda rotāmida, Prohowui leikashi chi ram hili pemthe pemtai ngasakda, mi saikorana nawui leikashi chi ram hiwui eina samphangranu kaji hila seihā sāi. Makaphā makhayāna ithumli shirenhaida, yuikashi yangkashina ithumli Varivara wuklungli pemhaida, maleishikharar, mapheomikharar kayākha leisailala, Jubilee hiwui kakhalat hi phaningkhuilaga, nawui kathara tuili hāngkahai thāda, ithum leikashi maleiakha, kazingraowui tui eina matuishap sāilala, phongmishap sāilala, khikha maningmakho da Bible na hāngkahai hi phaningunglaga, arui ngayāwui eina haophokta, ithum leishishap khavai, pheomishap khavai, huimishap khavai, jimmishap khavai, mi kachivawui wuklungli Prohowui tuina ot sāmilu kaji hi ithum saikorawui seihā kasāna. Ningshishihaiya, Varivara Baptist Women Society wui kathānvabing saikorali, kala avangarā saikorali, Varivara Liberate to Love da kahāng kahai china theme sālaga mayonda khaleiwui lungli, leikashi china athumwui Varivara khamataiya ngasāranu. Leikashi china athumwui kahaomeikap kachi ngasāda, hiwui mangā eina, ishāvā Varivara, ramla, church la, society la, chingri eina sakrumlaga, ngayokapaiya society church akha ngasāda leiching khavai Prohona chuilāk eina somilu da seihā kasāna. Ithumna ngazinwui samkaphang hiwui program hi singkara mamānlaga kupsang haokada, khorumshim shimwui eina shokta ithumna ichichāwui shimli hanung haoka. Hithāda ringphālāk eina akhama zimiksho ithum masamphang ngarumranglakha eina tangda ithum saikorali nawui leikashi chi tāshungmilu. Kala arui pung hiwui eina ithumli somida chihomi khavai, Avāva Varivarawui leikashi, Anaomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thāda ngayur khami ngaso khami chi, ithum saikorali matailāk eina Ramphoi Baptist Church, Baptist Women Society li arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen.